Lawv tsis pub koj nyuaj siab, tsis pub koj xav txog kuv txiv lawm. Tsuas xav tias kuv txiv tsuas yog tsis tau nrog peb nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, tab sis kuv txiv yeej tsom kwm peb sawv daws txhua tus thiab. Es kom koj ua lub siab loj li ntawd, koj yog tus yau tsis tau muaj cuab muaj yig, es kuv hais ntawd rau koj kom koj ua siab loj mog. Dhau ntawd los los kuv yuav hais rau kuv niam, tej zaum npaj siab mas npaj tias tej zaum dhau qhov no mus yuav kom txiv Thoom nkawd ua ib nyuag qhov plig rau nej sawv daws txhua tus hauv tsev, tab sis qhov no tseem yuav yog tom qab xyov yog hnub twg. Hais rau kuv niam kuv txiv txawm tso peb sawv daws tseg lawm, hnub no yog ib hnub zoo, peb sawv daws cov me tub me nyuam peb muab ib tug me nyuam ntawd coj los ua ntawm lab plig los muab koj coj los khi roos khi lab. Qhov no yog ib qho koj lub kaum tau kaum hlau roos peb cov me tub me nyuam los yog roos khi lab mus kawm ntaub kawm ntawv mus los kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Koj ua niam koj nyob los kom koj nyob, kuv txiv txawm tso peb tseg los kom koj nyob muaj sia muaj zog, ua kaum tau kaum hlau roos peb cov me tub me nyuam nyob tom qab na kuv niam na. Ces koj txhob tu siab, txawm hais tias muab ib tug no coj los ua niam lab plig, muab koj tub coj los khi no plig sib nres xwb los koj niam koj txhob tu siab. Tom qab peb muaj dab tsi los peb mam li ho ua dua mog, koj txhob tu siab na. Qhov no nqe peb no ho yuav hais rau tus niam ntxawm Lab, koj ua kwv koj kuj muaj lub siab loj siab dav los puas yog koj kuj xav txog phim hmoob phim nyas peb lub qhuab qhua. Kuv txiv tso peb tseg los koj kuj txiav txim siab los puag pem Vias Cas los xyuas peb los puas yog los xyuas txiv Lab peb los puas yog xyuas kuv niam peb sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li ntawd, koj txhob xav li cas txhob tu siab, kuv muab koj coj los rub khi plig nrog txiv Lab nkawd los koj txhob tu siab txhob xav li cas na. Qhov no yog qhov peb zoo siab txais tos, txawm tias neb tsis tau ua niam txiv los neb yeej yog phooj yog ywg yog nkauj yog nraug lawm. Qhov no tom ntej no tej zaum yeej yuav muaj puas txis qhov peb yuav yuav kom tau neb los ua niam txiv nyob ua txij ua nkawm. Tab sis hnub no yog hnub peb rub koj coj los ua plig nrog txiv Lab no los thov koj nim no ua kwv ntsuj duab ntsuj plig thov los puab duab puab cev zoo siab nrog txiv Lab mus thiab na. Tham li ntawd rau koj ua kwv os na, es ua tsaug koj lub sij hawm koj ho los puag pem Vias pem los mus xyuas peb, vim txoj kev phim hmoob phim nyas txiv Lab los yog no kuj phim hmoob phim nyas niam lawv cov laus, peb cov tij sawv daws thiab es tham li ntawd rau koj ua kwv os mog. Ces kuv tham li no xwb na cov niam cov txiv sawv daws na mog. Kuv tham ib los.